tuzing a tuailai day zang a, amah be dia hong paikhawm a mi siangthoute, na vek un ah Toupa Jesu Khrist min in ah tuailai day chibai kei leh kon buk ahi. Na tung ua khamuanna om ta hen. Pathian pina i dong a, kon zom lai dia del a Dorka Vice President hon gen kha, hon semsuah vang lak unla, a tawp chiah hih thak liang ah hong kidaih kei kha dia. A la kha nailou huai lam a den a dingte leh na ding unla, hong kisa thak ua, i hawm lailai un hawm vang lak ni. Huai a nung lam a a dinglou kha mah hi. Hiai a. Den a thumsakna ding kha, a ding tengteng a tang kha nailoute ana ding thak ua. Ana ding unla, hong pe lou di uh ahi. Pia unla. Huai chiah numeite pasal neilou siahsiah leh tuailai hi thou na hi uh, ding thei na hi uh, na kum uh buai kei unla, nungakte ahihleh pasal a neih ma tan uh. A kum bikhiah nai dan hi. Om tuan kei maw, huai di va chi dek lele. A val a tam lai a. A tam lai leh chu chih bang gen ut phial ka tam lai a. Tam a tam lai a. A tam lai leh hiai lam a te leh a behlapna om thei leh maw, poilou. Kei tel in. A daih kei dia leh zong om se dau lak, khasiatna om thei ahi. Tuailai Day pahtawi a, tuailaite ni zang dawhtam tung a tu tou teng leh Tuailai Day hamphatna tang di chih dan ahi. Ana chibai unla, a pete. Hiai tangkhate deihsakna kon piak ahihleh, ngaihzawng khawng, kikhenna mittui nulna ding kei henla, na kipahna uh, na lohchinna uh khawng a, khase lua a kipak mittui nulna ding hon zang chiat un, chih deihsak thu kon gen ahi. E, kei la tang maw. Tuailai Day 2019, October ni 20 ahi a, greetings den in a, i gen a Toupa Jesu Khrist min in a, Tuailai Day chibai i kibuk chiat uh ahi. Nuam i sa a, dak 12 ging dek. Hiai pen kha Tuailai Day ahih ziakin a, sana vai i hawmsak kei di ua, tuni ahihleh singpi om ahi, chih leh thei. Tuailai Day lopna singpi khum om ahi, chih thei dia himahleh huai ziak a tawphak di chih tuanlou in a, i hun la tou zek lai ding i hi uh chih theihna, nidang dan hileh tawp hun ta, nunglam en en pawl, sana hon etsan san pawl toh, hon hamsan, hapsan pawl toh, zan nitak, zan a lam bang a leh, mi hun lak lai a nam, chia hi chia, a ham pawl bang om kha in chin, a hun la tia dian, irritating mahmah hi, nice lou lua hi hiaite kha, chih theihna, huai dante kha, na hap ulele, a dai in a, a ginglou in a, chiamnuih a veihsang te leh a ginglou a san di. A guk a uih leh poilou hita lele a ging kongkong khawng in a, biakin sung a san lou dia hi. Huai dan in a, i pangkhawm lai ding uh ahi, chih kizasak a, tuni in a, Tuailai Day ahih toh kiton in, mipil misiamte'n tuailai a chihte uh tamlou en masa liang a i theihsa ding, Den in a pastor pa leh thumna hon gen a, naupangte'n ka nungak tangval hun chiangin chia ana galdot uh, pitek putek te'n kei tuailai, kei nungak, kei tangval lai a zaw chia ana sial mahmah uh, huai hun ahi a, huai pen tuailai hun, sana khang, dangka hun, rangkachak khang ahi chih tuailai hun thei leh uthuai sa a. Huan a bangchi a mi chih leh mi khat in a, tuailaite pen naupangte leh upate kikal a te, naupang leh upate kal a mite ahi ua, khanglai zi leh pasal nei nailoute, thil thak deihte, uthaute, thahat laite, genhakte, kisatheite, phat ngaite, mi a phuaite, a phuai kichi kha music khong ahihleh leh ngaih deuh zizi se maw. Huai dan uthat lai hun, khiaklah leh lunglutna haute, om maimai theilou, mi hangsante leh gam leh nam itte ahi uh, chi in a mi khat in a tuailai definition ana pia ahi. Huan a George Chapman in a bangchi a mi chih leh, tu ei tuni a tuailai deih zat a, tuailaite'n upate hai a sa ua, himahleh upate'n tuailaite hai dan a thei uh, chi tuailai hun pen. Tuailaite'n upate thing lou ngal, na khai ve khai a chi ua. Himahleh upate'n a hiai tuailaite a hai dan uh thei chiang lua uh ahi. Chi dan ahi, tuailaite heh vilvel khong a om chiang ua, nu leh pate'n a man dek, a hai dan uh thei un, duat a duat lai, huchibang hun ahi, chi ahi a. Huan a Francis Sundaras in a tuailaite pen nu leh pa adingin naupang ahi uh, den a i gen toh kizom. Nu leh pate ading a tuailaite piching pil tawk leu leh, nu leh pate'n a tate uh kha naupang kol a kol. Pa tamtakin a tate uh piching ta. I chi dan hon gen leng, nidang a chiak chiak chia, a pite'n a tate an ding khong thai a piak zel. Huai leh chiak chiak chite, kek kek a chih hun chiang a leh, nu leh pa tampi'n kha chiak chiak kol a kol kha ta tampi ana om ahi. Chi dan ahi a, tuailaite pen police te adingin buaina bawltu ahi ua, tuailaite sumsin businessman te adingin a market sumsinna mun hoihtak ahi ua, huai banah saptuailaite, saptuamte adingin thuzoh hak ahihkeileh hilhvual louh ahi uh, chi in a Francis Sundaras in a tuailaite dinmun a hilhchetna ana gen nai. Hichibangin a gen ahi. Tuailaite ahihleh eite bangte i hia i chih leh, a manpha pen, a kipahhuai pen ahihleh, hiai bang tengteng tuailaite ahih lai in a, Jesu Khrist adingin bel tuailaite gou selguk ahi uh, chi a, gou selgukte i hi. Nang a om om ahi, nang a thil kiselguk om ahi, na hihtheihna, nang a hihtheihna om ahi, chih thei leh uthuai i sa ahi. Hiai i changtel ding, a sim a hon simpih ding a, a gen tam, gen lam sang mahleh hong sim hong tam zaw di. Kolosate bung 2, chang 6 apan 15 tan ahi ding a, ken kon sim ding a, nou leh ana zui le uchin. Toupa Khrist Jesu na Toupa ua na santak bang un, amah ah nungta gige un, amah ah hing gige un. Sinsak a na om bang un, ama sunga zungkai leh lamtou in om unla, thu up, thugin kipin, thugin kipin, thu up a kipin, thugin a len kipin, kipahthu genna hau un. Mihing ngeina leh leitung thubulte banga, mihingte thil suidan leh kikhemna maimai a mi'n hon mat zoh louhna ding un pilvang un. Tuate khempeuh Khrist a kibulphuh ahi kei hi. A banah, chang 9, Khrist ah Pathian bukimna pumpi nei in hong om a, Jesu Khrist ah Pathian bukimna pumpi nei in hong om a, amah ah noute na bukim uhi, amah bel thuneihna leh vangletna khempeuh lutang ahi. Amah ah mihing khut a sum hilou in, khelhna pianken suahkhiakna leh Khrist a zeksumna tungtawn a zeksum taktak na hita uhi. Baptisma ah amah toh vuikhawm na hi ua, Pathian vangletna na upna uh tungtawn a amah toh kaihthoh khawm na hita uhi. Pathian in misite lak apan amah a kaithou ta hi. Noute na khelhnate uleh pianken sa a sumlouh na sunga si na hih laitak un Pathian in Khrist toh hon hihhing khawm ta a, na tatleknate khempeuh uh hon ngaidam ta. Eite hon dou leh eite hon dal, tua khut a gelh dan in a ngiatte peuhmah cross a kilhden in a thaimang a, a lamang ta hi. Aman vangletna leh thuneihnate thahatna a suhkhiaksak a, aman vangletnate leh thuneihnate thahatna a suhkhiaksak a, cross pansan a, tuate tunga vualzou in tangpi muh in a langsak ta hi. Toupan a thu a thak in a theisiam chiat dingin i tan chiat uh hon vualzawl hen. Tuni a i thupi uh hiai a kitak pen Pathian pomtak biakna, Romte bung 12 chang 1 ahi. Huai mahleh tuni in a hiai i gen ding toh kiton in a i thupi ding in a Pathian pomtak tuailai chih thupi in a kon hon gen ding kisa ka hi. Pathian mai kun ding. Pa Pathian, na pina, na makaihna na hon tangsak a, tu zing in a Pethuel EBC saptuamte sidak ging thei, patau dak leng ging thei dinmun a ka om lai un a, hun hoih hun pha koute a dingin na hon bawlsak lai a, mi hiai zah tuailaite nipi ni zang a na hon pi khawm a, nangmah bia phat a pahtawi thei a non koih manin na tunga kipak in kipahthu ka hon tun uh ahi. Tu zing a hiai kong pai lai un nangmah phatna, biakna, thu leh late thil tampi ka zang tou ua, hiaite banah tuin na thutak pansan in Kolosate kianga laikhak tungtawn a na thute genkhawm din ka kisa uh. Chinglou in ka thei ua, chinglou in ka gen ding uh. Himahleh Toupa, buchinna nangmah om ahi. Nang a chinglou, a chingloute hon suching inla, a buchingloute apan a thil simmoh huaite akipanin nang leh nang hong kipahtawi lechin chih deihin na khut hat thilhihthei a Toupa i tak mai Jesu Khrist minin ka hong kikemsak uhi. Amen. Pathian pomtak tuailai chih toh kitonin i Laisiangthou simna ah Kolosa khua, kho poimoh tak ahi a, Paul in a suangkul apan a, Sunday school i sin lai ua, huai ah Kaisaria akipan in a, Rom lam zuan in a, sawltak Paul henta hi ding leh a case te genfel dingin i Rom khua zuan in a pai ua. Huai Rom a va tung a, amah henta in suangkulh tang in a, a va om a. Huai a om lai in a, Paul pen suangkulh a om mahleh, gospel pen suangkulh a om theilou. Pathian thu pen henchip in a om kei ahi. Huchiin a, sawltak Paul in Epaphra kichi Kolosa khua saptuam dinkhetu a chiamteh a om. Ephesa khua Paul in gospel a va gen a, huai apan a thute ana dong in a, Epaphra khua, hiai gospel tanchin hoih a va, Epaphra in a Kolosa khua tangthupha a va puak ahi. Huchiin a amah chiamteh in om a, Epaphra pen Rom khua ah sawltak Paul va mu dingin a, Kolosa khua kipan in a va pai a, huai ah bang ahia a va hih i chih leh, huai ah bang om a i chih leh, sinsakna ana om a, Paul sinsakna banglou, Gnostic kichi, Jesu Khrist pen Pathian tapa hi taktak lou ding ahi, chihna ahihkeileh, Pathian tapa ahihleh bang dia sapum a mihing hong suak hiam? Amau Gnostic te gindan in a, a khalam thilte a siang a, salam thil muhtheih a omte khelhna, evil ahi, chi in a a ngai ua. Huaiziakin a bangchi uh hiam i chih leh, mihing sa a om pen a khial ahi. Huaiziakin Jesu pen Pathian ta hi theilou ding ahi, Pathian hilou ding ahi, chih a om a. Huai sinsakna in a bangchibang gen uh hiam i chih leh, khovel a mihingte, miten Pathian a naih chiang un Pathian lam ah a om ua, mihing a naih chiang un khovel a ahi uh, a sia a pha chia kidelh tuahtuah ahi, chih bang sinsakna om in. Huaiziakin Jesu pen Pathian buching hilou ahi, chih huai sinsakna om ziakin Epaphra, Paul kiang a report pe dingin a va kuan a, huchiin a Paul in a hiai thu a zak in a, hiai sinsakna pen a diklou ahihdan counter na, huai kalhna ding a Kolosa kiang a laikhak a gelh ahi, chi in a Laisiangthou sute'n a gen ua. Huai bang ahihna ah Kolosa khua leh Laodicea khua chih bang, huai kim lakte a dingin hiai Gnostic sinsakna a diklouh dan leh Paul in bangchi hiam i chih leh, Jesu Khrist ah a buching lua, a tangchinna om ahi. Khrist a buching ahi, za a za Pathian ahi. Jesu Khrist a kimkhat, 50-50 hilou. Za a za Pathian ahi a, za a za mihing ahi. Amah Mari sung ah a hong suak a, himahleh mihing chi tellou ahi. Mari sung ah hong om in leng, Mari chi, Joseph chi tellou. Joseph in a ta a neih ma, Mari a luppih kei, chi Laisiangthou ah i mu a. Mihing chi tellou. Mari pen naupaina ding, Jesu in a pianna ding a lampi a hon zat chih hi lel ahi. Mihing chi tellou, Pathian chi mah Mari sung ah hong suak in, huchiin a mihing a hong suak a, mihingte bangin a sa sa, na sa kap theihna a hong om ahi. Himahleh hiai pen Pathian in a, hiai ka tapa deihtak, ka kipahna mahmah hi, amah thu ngai un, a chi a. Hiai Jesu Khrist pen a buching ahi chih theih a, hiai ah i Laisiangthou simna, Toupa Jesu Khrist, na Toupa ua na santak bang un, amah nungta gige un, sinsak a na om bang un, amah sung a zungkai leh lamtou in om un, unla thugin len kip in kipahthugenna hau un, a chi a. Jesu Khrist na santak ngal uleh, amah ah nungta unla, amah zungkai in om un, muanhuai ahi, kipna ahi, Jesu Khrist pen a buchingna ahi, chi in a Paul in a laikhak a gen a, Epaphra in a hiai pen pua in a Kolosa khua ah a kik nawn ahi. Hiai ah dan in a, ahihkeileh Mosi dan in a hihlum a, himahleh Jesu Khrist in a huaite tengteng ah buchinna, a suk buchinna a hon bawl ahi, chih theih ahi. Tuailai Day i zat nitak masa a kipan in a, zan nitak tan in sinsakna chi tuamtuam, tuailaite right leh responsibility, i din, i hihna, i thuneihna leh i mohpuaknate bang, huai keileh biakna phatna bangchi piak ding chihte leh zan nitak in tuailai leh mission nasepna chihte bang i za tou ua, huaite khong i zak tou lai leng, tuni a a zalou tampi leng om dia, huaite kha tuni'n tuailaite leh chou a om ta, suk hal a om ta, khin ahihman in a, tuailai day i gente i sakte bang i zaksate leh thupina, eite a dia hatna, thilhihtheihna hon pia hi, chih theih man kipahhuai sa. Huai kawm in a, hiai ah Khrist ah zungkai leh lamtou in om un, chi in a, Paul in a, a laikhakna na gen a, huai bang in tuni in a, hiai a paikhawmte, tuailaite nipi ni i zat lailai in, kei tuailai la hilou ing a, kichih bawl a, ana vei tut, ana vei ngaih, Ahihkeileh, chia ana ngai hoih, a ngei ngaih khollou in ana om tuan kei unla. Ei a ding leng hi vek, hilele a ni neite min hong kilou chih thu lel ahi, chih dan in a thei leh uthuai i sa ahi. Khrist a zungkai a om ding, huai ding in a bangchi, Pathian pomtak tuailai hi ding in, Pathian pomtak Khristian hi ding in, Jesu Khrist a zungkai leh lamtou a om ngai ahi. Huai ding in a, tuailai leh thil chin, chih in a thupi khat kon bawl a, seh bangziam hon khen di ka hi, Youth and Practice chih in a kon koih a, Khrist a zungkai tuailai hinkhua a kembit ahi. Tuailai hun pen, den a definition i piak bang in, kilawp hun, lelop hun ahi a, duh leh deih hau, kilawp hun ahi. Huai bang hun ahihna ah, i thil chin, i nek, i dawnte'n a, bangchibang in hon thunun a, chih ngaihtuah leng, Khrist a zungkai, Khrist a kilamtou tuailai i hih leh, bangchibang in i nungta a, bangchibang in hinkhua i zang a, Pathian in thil teng hih ding in a hon siam kei ahi. Thugentu khat in a lai teptep ding a, Pathian in a hon bawl hileh mihing nak a tou lam a dawk tousak dia a chi a, mihing nak a van lam nga dia hi, a khu pawtna dia. Huchi hilou, i nak sukngat, a khu bang in i cha khu suk hithit mai maw, meikhu bang a. Pathian in a laizial tep ding, khaini muam di hon bawl hileh, chin gel leh zawng i thei a, zawngte'n an ne ne un chin, an a nekte koi a koih ua leh, hiai zawn a, hon kholkhol ua chu ne ne un chin, hiai zawn a i chi hon koihkoih un chin, a tawp chiang, a vah chiang, a ngah chiang ua, koi hiam khong va tun, tamlou lou ai chia hih pawt un, ne un, hai lut zel uh. Huai dan deuh a, khaini muam ding, tui muam dia siam hi liang a, a cabin khat Pathian in bawl dia hi. I kam sung a maw, zawng dan a i chia bawk khat bawl di, la huai bawl lou, eite la melse pei poi zen khong muam. Pau paipai, maw, tuibuk bang muam in pau paipai. Huchibang a om, huaite khong, huaite thunun in bangzah i om a. Ahihkeileh, nek leh dawn a, tulai bang sazan, kou a pa, khamtheih nawnlou chin, sazan talap khong lel hih ta. Chia, a ke lam a kipak lou pawl bang leh chu om. Himahleh, huaite teng khong bang leh, huaite khong zang ding a, Khrist a zungkaite, Pathian in hon phal lou ahi. Khrist in a goute huai di hon phal lou ding ahi. Hiai a, Korinth khat bung 10 chang 23 ah, thil bangkim hi a siang a, himahleh thil bangkim hi a hoih kim khol kei. Thil bangkim hi a siang a, himahleh thil bangkim in hih mi in, thil bangkim hih in mi a bawl hoih kei. Thil bangkim hih in mi bawl hoih lou ahi. Ka khalam hi kei, salam thil ahi, i chih lai in a, hih taktak leu chin, na khalam uleh het pha thei thouthou ahi. Chih theihna, i kisiamtanna din ahihleh, i kigen thei ahihmahleh, ei hon, ei tangthupha hon puak masate'n a, a gen uah leh, hon puak masate'n a, hiai i thil chinte khong, hon gen louh ziak uh, ei lawite huai hon gen mai zel leh, tum kik kha thei i hi, a chih ziak ua, hiai thil chinte hon gen lou ahi, chih uai uai ziak a, hiaite'n na hotdamna a sumang ding ahi kei. Himahleh na hinkhua Pathian hingtenna temple, Korinth khat bung 6 chang 19, 20 ah, noute mana leisa na hi uh, Pathian hingtenna temple na hi uh, a chi a. Zan in a leng, hiai a i gen a, biakna, biakin, nidang lai in a, temple kichi pen Pathian tenna mun ahi a, tu in ahihleh, tulai a bang hiam i chih leh, Pathian tenna temple nang na hi, kei ka hi, nang leh kei ah Kha Siangthou Pathian teng ta ahi, chih theih in, huai temple pen suknit a, khutkhut a, zusa a kuai khut chiang a ana kukham bang, huai dan deuh a, a gim chi tuamtuam khong, Kha Siangthou tenna temple gim nin koih lutlut kei ni. Ahihkeileh huaite thun lutlut lou dingin tuni'n a i kihasuan ahi. A nihna ah bang hiam i chih leh, tuailai leh koppih chih zal lam in a, a masa ni in a tai deuh mai in a, tuailai nungak tangvalte'n ana za khin ua, koppih zon toh kisai in a, Khrist a zungkai hi ding in a, maban ding khual ngai ahi. Tuailai nungak tangval hita, zi la neih sawm lou, ngaihzawng leh nei hetlou i om a leh, mentally disorder ahi di. Maw, na theisiam uh hia, ngaihzawng neihna chang theilou chih khong i om a leh, a damlou i kha thei ahi, doctor etsak chi ahi, chi dan uh ahi. Ngaihzawng neihna chang, deihna chang thei, huai ding, mi bang leh na star theih di. Star chi, star chi chu chauh leh. Huchi dan a, lungsim, thil bangkim a buchinna huai pen, nungak tangval mi piching a din a poimoh ahi, a tuak khial nu, a tuak khial pa tampi leh a om ahi. Ngaihzawng nei in, huai toh kikhen kha, pasal leh ka nei nawn kei di chi a, i lengkul dia kichiam bang leh om a, numei himhim ka ngam nawn kei chi tangval bang leh om ahi. Khat tuak khial kha, huaiziak a a risk la ngam nawn mahmah lou, na sa lou gawp, a mittui, a sen teng leh pam mai sa, pan ngam nawn lou nungak tangval bang leh om kha thei. Huaite, huai bangte leh ngaihtuah thak liang a, a mi piching in zaw a risk leh la ngam ahi. Khovel i chih a risk na gam ahi. Na risk fuh leh hoih ding, risk khelh leh bang ahi, zi neih pasal nei a, Socrates in a i chihna gen a, zi na neih hoih leh, zi hoih na neih leh mi hampha na hi a, zi khel na neih leh mi pil na suak di. Philosopher hi thei na hi, chi zi khel neite kha mi pil suak zel uh di dan ahi. Zi hoih lou neite, zi hoih neite mi hampha, pasal hoih neite numei hampha, a khel nei khate ahihleh mi pil suak uh, mi tampi thuhilh thei uh. Hilele, a thuhilh theihna diang ua, a sin lai lak uh, a zil lai uh kha mahmah, chih dan ahi. Koppih Pathian pomtak tuailai hi dingin Jesu Khrist a zungkai a ngai a, Khrist a zungkai tuailai in Pathian hun chiam a thei ahi. Pathian hun chiam a thei ahi. Ngak zou, doh zou, thuak zou, huaite kha Khrist a zungkaite hinkhua ahi. Ngak lah, bang ahi i paunak ua, nek louh ding vong gah kei ken, chih bang paunak i nei a. Ahihkeileh huchibang deuh in a, numei pasal na ah, a hun ma, i I Love a Girl chih laibu khat a om a. Pastor khat leh numei khat laithon a kithotna ahi a. Huai leh bangchi hiam i chih leh, numei pasal na ah, kiten ma a lupkhawm khua siang hia, chih bang. Huai khong kha a dotna, pastor in a dawng zel a, siang lou ahi. Ahihleh theigah, a min chia lim a lim ding, a min mai ne lechin bang a chi di, chih khong in a, a kihilh chian ua. A min chiang a i nek leh, lim a lim in, khum deuhdeuh khum ahi, huai bang ahi, chih na gen a, ngak zou ding, tunin tuailai, nungak tangval, koppih nei nailou i om leh, kua bang om leh chi maw, tam a tam na hi uh. Huaite'n a i theih dia deih huai leh, a hun ngak leu chin a, Pathian in a hun takin hon pe ding a, huai chiangin a, God's timing, the right time ahi, chih thei leu chin uthuai i sa a, mi khat kia adia pammaih kisa, khenkhat om ua. Pammaih kisa lua, pasal khat adia, pasal khat a tul mai dia pammaih kisa nungak khenkhat om uh. Nungak, zi khat maimai adia pammaih kisa pasal leh om zel. Huchibang khovel a i om lai in, Khrist a zungkaite adingin, huaite Pathian deih bang hilou ahi chih thei a, huan a mite hih lungkham lou ahi. Khrist a zungkaite'n, hiai a nungak tangval zi nei nailou, pasal nei nailou, kua tengin a, na ngaihzawng nu, na ngaihzawng pa uh, na sukha se dimdem kha ngei uh. Ahihkeileh, nasatak a mittui luangsak in na om kha uh hia, kikhen, kingaingai in, a hun dektak a khen in midang nei daih, ka khem zou chih dan deuh te. Huai dan a om bang i om kha hia, nalh lou ahi. Khrist a zungkaite adingin a, na it pen ginom takin om in, huai kawmkawm in tulai a khenkhatte ahihleh, tulai kingaite leh hangsan gawp. Mi lak khol a kilen tatat ta, chih bangin a om ua, nidang a te ahihleh, a kingaih lam uh mi'n a theih di lau a lau uh. Pasal a neih nung ua leh, zing a thoh chiang ua, bai a bai a phalvak a mi theihlouh kal a, a inn ua pai un chin, a nute in lah an khua va su un, nitak chiang a a pasal in a, vapi in meisel toh pai pampam zel uh, huchibang khop a om lai, khovel nidang lai ahi a, tulai in ahihleh a kitengloute leh kilen ngam ta. Nidang in a, sapgamte pasal leh pasal a kilet leh, homo ahi, nalh lou ahi a chi ua. Nungak leh tangval kilet pen natural ahi a chi ua. Huai dan in tulai ei lak leh pasal leh pasal bang leh kilen dodok pawl bang leh om sim ta maw. Kilen chuichui bang leh om kha thei. Nungak leh tangval kilet di mah hi. Himahleh mite mitsip huai zen a ki-it ta, kichi ta, mi muhlouh di lau a om zezen di lou ahi. Nungak khenkhat a hehpihhuai leh a tangval pan a possessive lua, kineihsak lua, a lawite toh a vak chiang bang leh heh, pasal dang toh kihou leh leh heh, ahihkeileh nungakte leh huchi thou, tangval a ngaihzawng pa, a deihtak pa tung, huchi zezen hilou ahi. Kihou leh leh bangpi gen i thah lou ahi. Kei experience a hon gen mai ka hi. Kei leh ka tuak. Bangmah gen hilou ahi. Lunghihmohna in nei ken, muanhuai lua ahi uh. Chih theihna, possessive lua, kolkhih, kiten mahmah bang a, a zi a numei pen leh, a zi mah bang a om chaichai, a pasal lungsim di kia vel, kimaivil pah zezen di lou in a. Na om di ua, himahleh midang saisan ding hilou in a, kisukha se lou ding in a, kalsuan ding ahi, koppih nei a. Hichi in a, nidang lai a, Pumzathang laibu gelh khat a, hichibang in a gen a. Tuailai leh koppih zonna, kichi a hichibang om ahi. 1970 lai in a, nute'n a tate uh, "Bawi, na zi ding zaw, na pute tanute hi leh maw," a chi ua. Huan a 1980 lak vel in a, "Bawi, na zi ding zaw singtang mi mah hi leh maw," chi in a thuhilh nawn ua. 1990 in a, "Bawi, na zi ding zaw ei pau a houpih theih hi leh maw," chih cha chu vaigam lam kilut sim ta chihna maw, 90 kum chia. Makpa, ei lak a leh bangzah hiam i om a. Ei pau a houpih dia hoih lua, houpih chia khat pa nui heuhau leh. Nui heuhau maimah, kuamah i mohsak thu hilou ahi ka gen ut. Nui heuhau lel, huchibang om chiang a, a nute i bangchi dia, sungtang kisa zou lou, 2000 kum in bang hong chi a mi chih leh, "Bawi, na zi di zaw ei mi mah hi leh maw. Singtang mi kia hi nawn lou. A tung a pen a singtang mite hi leh," a chi a. A tawpna, ei mi, ei pau mahmah a tong kisan theih kelkelte hi leh maw, chi hong hi ta. A tawpna hiai ta. 2010 a bang hong chi a. "Bawi, na zi di zaw numei mah. Na zi di zaw numei mah hi leh maw," chi hi ta. Huchibang thuhilh bang leh om hi dia hi. Chiamnuih la hi sim, thutak la hi sim, pasal leh pasal khong kiteng, numei leh numei khong kingai a kiteng chi om ahi. Ei Lamka zang a leh bangzah hiam om ahi, a lang khol kei ahi ven. Official taka kitenna i pom kei maimai a. Huchibang om hi leh, ei veng bang leh bangzah na awk di ua, bangzah i awk kha dia, chih bang leh gen theihlouh phial maw. Hi leh leh phal i kei, dan in a phal kei, Laisiangthou leh zek kibang kiten phal lou ahi. Huaite i thei a, tuni in a koppih ding toh kisai, zi leh pasal neihna ah ginom leh muanhuai ding, numei mah zi a neih ding, pasal mah pasal a, numeite'n pasal a neih ding uh, pasal husband a neih ding ahi, chih kha thei kawm in a, huai bang a hinkhua zang ding, tuni a tuailaite'n koppih toh kisai in a, Pathian dot ding ahi. Koppih nei ding in a Pathian leh dong man lou. Tulai a mi khenkhat kitengte nou koi a kithei ei chih leh Facebook ah, chia Facebook khong ai chiang a kihou un, kiteng mawk uh. Ahihkeileh WhatsApp khong, mobile khong, kiteng mawk, kihou un, huchia kiteng mawk, a numeite leh va zuan mawk, hang a hangsan mai, huchibang a omna khovel ah i om a. Huaite hihlouh ding, ei Pethuel tuailaite'n a hih theih leh, WhatsApp te, SMS te, mobile te zang a, kiphone thoh a, kihel lou in a, a inn mahmah va lut unla. Na ngam di uam? Phone khong a kingaih thoh lou in a, a inn mahmah va pai unla, a nu a pate theih mahmah in a, la va sa khawm un. Kon it kon ngai, ka tun va bia aw, ka zua va bia aw, chih khong a, la lui deih bang in a, na tun lah bia nge, na zua lah bia nge, chih theih di in a, huchibang ding in a, hiai tulai technology te zang in a, kihel kei ni. Thukal zeh a, bang hiam te a zaw om henla, huaite tam kei leh kip sem di ahi, ki-itna, khum sem kip sem ding ahi, kitenna, kikhen chi omlou ahi, chih theih a huai ding in a, huai bang a zang theilou, khualgam vang ngaihte ahihleh, i gen thei kei. Khualgam a kingaite, kihel leh la haksat leh huai chu thu tuam. Huchiloute, ei veng leh ei veng kingaite. Huchibang in a, hih ta un. Kuakua na hi di uam a, lamsak lam Amzathang road a gamgi khung leh kua teng in a, gamgi a pel dia, chih bang. Huai dan deuhte, ki-it kingaih pen, a sia i chi kei ahi. Ki-it kingaih ding, himahleh, i nu i pate theih ding, kiten dek kuan khong a, nu leh pa, kiguihsak louh ding ahi. Chih leh, nungak tangval laite'n theih ding deihhuai sa a, huan a, a ban a, tuailai leh kicheina, hiai pen ahihleh, Khrist nungzuite adingin, kicheina, a kilawm chiang om ahi. Samtan dan ah tulai bang, samtan dan leh chi tuamtuam a om a, hiai ah ka gen kha ngei ta a, Calcutta ka om lai un a, Khenthang Paite, KT Paite kichi, aman a tuailaite a hasot ahihleh, Lamka pan in a tuailai hon khat Calcutta football club khong a lut dia hong pai om un, a hong pai suk chiang a samtan dan uh, Cristiano Ronaldo a sim dan khoi chon tan hethat pawl toh, Neymar a bang ai cha leng sing seng sim toh, huchibang khong hong pai chiang aman a et cha, nou lawi, a huai, a kichei dan in pan kei unla. Ama siam dan in siam phot unla huai zoh chiang in a, ama samtan dan in neih kei di uh maw, chi in a, a thuhilh a. Huai dan deuh a ei lawi, i model te samtan dan khong tan mawk, la hi dek mahmah lou, la siamte samawi dan bang a hawi, kerom khong kap thei lel. Sam bang hawi in kerom khong kap thei hamham. Chih bang, huchi dan deuh a, thilte, i star te om dan va om pen, a nalh pen hilou ahi. Christian huai tak a kichei dan, samtan dan leh om a, kichei dan silh leh tenna leng om ahi. Chih tuni'n a thak in thei leng uthuai i sa a, mi khat zing thou in, mi bang a, celebrities khat zing a thoh leh a sam hiat kha lou, chia delh kawi lingleng, huchia a thoh leh lim a hong kipost kha, a sam delh kawi dan, mi tampi'n huai dan a suk kawi mawk chih dan khong, huai dan lel ahi, i khovel uh, amau thadah man a, hiai khong a khave mul a hawi uleh kha, kiat peih lou a hawi uleh, huai dan nalh sa in, hawi zezau mawk, chih khong, hiai chauh khong hawi pawl om, hiai chauh hawi pawl, ahihkeileh chia mungmul bang, hih dan huaite pen, amau a peih louh ziak ua, a kiat man louh hun uh om, a kiat peih louh ziak ua, a hawi dan uh eite'n a, huai ana delh mawk ding hi thah lou ahi. Christian huai tak in, ki enkol zou ni, kichei dan ah leng, a lek lua om ahi, nungak tangvalte a ding in leng. Pasal bang tulai, Korean top chih dan deuh, chia a phei zui a pasalte bang leh, khekol khong teng zezut pawl leh om a. Huchi chuchuih lou deuhte. Huchi chuchuih lou deuh ding a, kichei dan leh om ding ahi, chih tha numeite leng hi thou, chia a sa, a phei a kawi dandan, a siak, a tan, a gol dandan leh lang vek tel lou deuh maw. Huchibang deuh a kichei dan leh om ahi. A hiai a ngalmul khong dawk seusuau. Chih bang. Huai dan lou a hoh a hun chiang om ahi. Na neih bangbang in a kichei dan om ahi. Chih tuni'n a thak in Khrist a zungkaite a ding huai bang om ahi. Chih thei leng uthuai i sa ahi. Huai ban ah, Tuailai leh kicheina a ban ah i paisuk ding a. Mi kichei theite kha, mi thanuamte ahi uh chi thei a. Ei lam mite ah i lei kichei khol kei a, i nimnem a, hilele i lungsim uh, i ngaihtuahna uh a sang a. Unau Mizote ahihkeileh unau Hmarte bang chu tek tan a leh lipstick zang lai uh, kizunzun zou eive. Eite uh chi lam omlou ang a, tek a leh chia kikoih nelnol mawk ang a, kizun deuh ding leng ahi. Khrist nungzuihna huai bang leh thei leh uthuai i sa hi. Khristian huai tak leh Pathian deih bang kichei ding ahi. A ban ah tuailai leh vanzat ah, hiai tulai i vanzatte uh ahi a, thil khantouhna in hon pha ta. Nidang in a, landline neite thupi i sa a, hausa na ve i chi a. Ka gen khak sek ahihleh, Risang Keising tapa, Delhi ah, North East te kikhopkhawmna khat a tel chi uai chu, ei mi ka lawite Delhi a omte khat in a hon gen ahi a, huai a kha aman a cordless hon tawi ahi. Chi un chin thupi sak a sau, a gui omlou, telephone te maw, a inn ua pan a, a radius bangzah hiam khong man thei, kikhopna tawi in chin i chia mek in a sungte khong houpih chi ve aw. Thupi sak a sa mai uai chu, ei mi huai lam a Delhi om khaten, tu chiang in bang a chi ai chih leh, cordless ngen i ta, a gui nei kuaman tawi nawnlou. Hiai mobile khong kua dongdong in a pai liang a hai kisuak ta di. Tulai, a gui omlou smartphone te bangkim i zang ta. Huai bang khovel a i om lai in a, tuni a i deih ahihleh, Khrist a zungkai tuailai, Khrist a zungkai nu leh pa hi thei dingin, i vanzatte'n en i thunun ding ahi, chih tuni a i gen ut ahi a, tuni a tuailai deih zat in a, i vanzatte i neih i lamte'n bangchi tuk in hon thunun a, nidang lai gel lai liang, landline neite, PCO bang a, non va sapsak diam chi uh, a ua a tate bang peihlou sasa taitai mah ei veng a leh, khat leh nih om uh maw. Va sapsak uh, a khenkhatte bang a ngaihzawng nu va sawl, chia a tangval pa na houpih chih khong i chia, mi innkuan khat suk a subuai in a, landline i pai a tu chiang in a ahihleh, nak zat phat manpha lua, mobile neilou omlou, room khat leh room khat innsung a leh, an ne di phone khong kisam ta. Maw i chia, zang manpha lou mahmah, huchibang khop in a, i om ta uh ahi. Huai zat lai in a, zi nitang na lup dek tan a bang ahia na khoih, na mobile. Na thoh phet chiang a, bang ahia na en masak, na mobile. Ahihleh, huai a na hun tengteng in a, na hun tengteng mobile te, internet enna, WhatsApp te, Instagram, ahihkeileh internet bangbang hiam, program tuamtuam, zuih theih tampi om, Twitter chih bang. Huaite a kifollow, kizuih tuah theihna tampi om. Huaite tengteng i zat lailai in a, huaite zat theihlouh pen leh, mi phaklouhna khat leng ahi. Himahleh huaite zat theih na hih lailai in, na zat dan tuni na kien thak lechin, PUBG kichi, kimawlna bang a thang mahmah a. Huaite kimawl dan, a bang khat ahihleh, mihai nidang in a, mihai amah kia tua pau chia dawi zawl ahi a. Tulai in ahihleh, amah kia, kap o, sun o, tolhphei o, na nung a hon vem, na nung a hon kap dek chi khong a, hai pau mah bang, kimawl a na hi maimai theih thak leh, huchi dan deuhte khong, huaite thunun in a, ni khat a dakkar bangzah, hiai na smartphone in na hun na zang a, Khrist nungzui, Khrist a lamtou a om ding in a, tuni in a i vanzatte en i thunun ding ahi, chih tuni in a thak in thei leh uthuai sa a, nute'n leng tate donna ding in a, na mobile te uh mawk zatzat louh di ahi. Misuse, abuse chi om thei ahi. Den chiang a, huailou a hinglou di, a kah zek chia mobile pia, a piak chet leh khawl, a laksak chia kap, pe zel. Huai dan deuh a om thei, kidonna dia leh, a wave mahmah leng. Bang a, a network pai zengzung ahi tu leh hiai khong a, bangzah in a mobile i sumit diam a. Hiai ka gel lai in a, biakin sung a, i mobile te uh ging lengleng hong kipan nawn dek a. Hong laklut thak bangzah hiam i om ziak hi din ka ngaihtuah a, hong laklut thakte'n na theih di uh, hiai Pethuel EBC biakin ah mobile ging longlong chihte kiza nawnlou ahi. A hong gin chiangin, nak khanglui na e, nak thin na e, ka re koi a kipan oi, chih hita ahi, chih a thak in a, thei leh uthuai i sa, hong lut thakte'n huai chiangin a, ka deih, kei deihdan kia hilou, Khrist nungzui i hih leh sukmit ngam di ahi. Biakin sung lut in lah sumit ngam lou. Huai bang a biakin a i lut leh zaw, Pathian khe langkhat a, i khut langkhat a Pathian biak langkhat a, chia hih toh kibang di ahi. Pathian bia i chak khut veivei in langkhat lam a WhatsApp khong khoih zatzat toh kibang i hi uh. Pathian a dia gimnamtui hetlou di ahi. Huai thei kawm in a i vanzat i neih i lamte ah leng, tuni'n a i khosak dan ah thil bangkim in hon nopneh, ahihkeileh khantouhnate hon phak lai leng, eite bangchi ding, Khrist nungzui muanhuai, ahihkeileh Khrist a kibulphuh a kilamtou dingin a, hiaite thunun thei dingin a, tuni'n a paikhawmte kisa thak leng i chi a. Thukhitna ah i changtel uh, Toupa Khrist Jesu na Toupa ua na santak bang un, amah ah nungta gige un. Khrist ah nungta gige in, amah kithununsak leng, tua i gente tengteng a bi di chiang om ahi, a gamgi chiang om ahi, huai chiang theihna i kalsuan dia, zunkhum neilou kuamah om kei a. Himahleh a hong tam luat chiangin a, a border, a gamgi hon pelh chiangin zunkhum nei i kichi uh ahi. A neilou omlou, BP neilou kuamah om kei a, himahleh a BP pen, blood pressure pen, a hong over a phut hat luat chia, buai chih thu ahi, BP neiloute misi ahi. Huai dan theih kawm in a, hiai ah Khrist a zungkai leh lamtou a omte bang a chi ua. Amah tou a nei, amah kithununsak, huchibang a omte, Pathian pomtak tuailai, Pathian pomtak mite hi thei i hi uh, chih a thak a theihna, Pathian pomtak hinkhua i thei dingin, tuni'n nang ah kinga ahi. Nang khut ah thupukna om ahi. Nang hichi'n ka pang ding na chih leh, na hih a leh hi mai ahi, na hih kei a leh hilou mai ahi. Nang ah thupukna, will power Pathian in nang a hon koih om ahi. Huai pen na exercise a, na hih hat a leh, nang a zungkai pen, nang a Kha Siangthou sungten pen, na sukipak ding a, Pathian temple na susiangthou ding a. Huchiin a bang hi ding, tuailai siangthou, Pathian pomtak hong hi thei ding na hi. Huai bang dingin a, amah a zungkai leh lamtou in a, amah ah kinga in kalsuan tou lehang, chih i gen thei hong hi inla, Toupa'n a thu i gente theisiam chiat in i tan chiat hon vualzawl hen. A ban ah conductor, tai pe di.